Pathen in Canaan mite chu ipi dinga suhmang hel dinga asei ham? Israel mite koma Pathen in order alhan. Canaan mite chu abon uva asuhmang din aseiyin, numei chapang henlang koi hijongle asuhmang jeng diuva asei ahi. Chule Pathen, lungset Pathen kitipa chun, ngailut Pathen kitipa chun, ipi dinga Canaan mite chu asuhchimit a, asuhmang jeng got ham? Pathen, lungset them Pathen chun Israel te chu mangcha a Canaan mite chu asuhmang jeng got chu igel a hile, khatcha jong hinghoi louva, abon uva asuhmang jeng got chu igel a hile, lungdon umtah khat ahin ahi. Canaan mite chu Pathen chun warning jong apen, aseijin, alunghei nadiuvin jong sottahpi aseiyin ahi. Abraham koma jong aseiyin, avel velin aseiyin, ahinla Canaan mite vang chu alung ahei pouvin, amaho chu chonsetna nasatah in achuuvin, chonsetna chu, amaho chonsetna chu Pathen ngaidam hoilou, Pathen ngaidam joulou chonsetna chu hitan ahi. Pathen in Canaan mite chu achonsetnau chu aven ahile, ahinkhouva athilbol doh ho chu aven ahile, ngaidam hoi ahi tapouvin ahi. Canaan mite chu itobang hiuvam iti ahile, milen ahiuvin, milen mong mong ho ahiuvin. Hiche Canaan mite chu Mosen Israel te asol a chun, Canaan mite chu agamu uva chun, eiho hi amaho dinga khaokhopi tibep bep bou ihiuve tin ahi. Khaokhopi tibep bep chu igel a hile, amaho dinga chu Giants ho, Nephilim kiti ho tobang ahin, amaho chu len mong mong ahiuvin ahi. Amaho let dan chu adin uva hile, a double double a len ahiuvin. Ok king, ok lengpa lupna jong chu feet 10 le feet 3 ahin. Feet 10 le feet 3 ho chu ivet a hile, eiho inchung sanga sang ahin ahi. Chutobang eiho inchung sanga sang, inchung sanga sang kiti mihem chu len mong mong ding ahi. Hiche jeh a chu Pathen chun Israel mite chu asol a chun Israel ho chu akichauvin, eiho hi amaho dinga hi khaokhopi tibep bep ihiuve, atin ahi. Dinga amaho hi len hiuvam iti ahile, amaho chu mihem toh kibang lou, mihem tete hilou, mihem sanga len mong mong, a double double a len ahiuvin. Hiche mihem ho chu hoilai kona hi hung hiuvam iti ahile, miching mithem ho seidan in, vantil hin kisonlha ho, tua Noah kong tuh masanga vantil hin kisonlha ho, mihem te toh jong ho, ahilou ahile mihem te toh ana pung ho, mihem ten agentheipiu, ahou ho chu hidingin tahsan umin ahi. Masanga chu mihem te chu Bible a kimu dan chun Pathen in, ahilou ahile Bible in asei dan chun, vantil chu mihem te ve dinga ahin sollhah ahin, mihem te ve dinga Pathen in vantil hin sollhah ho chu achonseuvin, mihem te chutoh achonseuvin, hichea mihem te chutoh achonset u chu, amaho chu achate jong chu len tahtah ahiuvin, hichea mihem te chun cha len tahtah ahin un, hichea cha len tahtah ahin ho chu Nephilim kiti, Giants kiti ho ahung hiuvin, hichea amaho chun chonset asupung un, mihem te chu aneo ho jong chu athat un, abang teng ahal vam un, Pathen, amaho Pathen kithoina dingin tin ahal vam jiuvin, aban le amaho chu akihousah un, genthei tah in abol un. A Pathen u vahchoina dingin mihem ho jong ahal jiuvin, ahiloule naocha thempo ahal uvin, hitichun mihem ho chu genthei tah in abol uve kitin ahi. Hichea mihem ho genthei tah a abol uva chu Pathen in aven ahile, mihem te chonsetna chu aven ahile, alung ana in alunghang in Pathen chun mihem te asem jong chu akisih tan. Pathen in mihem te chonsetna chu vet ahile, jonthan hoi huh le jonthan hoi chonset nasatah abol ho, aban le mihem te akihousah ho, achateu pou, mihem te chate pou, mihem bola bol talouva, ahal vam uva, a Pathen u ti ding ham, Satan lunglhaina dinga abol uva, amaho Pathen chu Satan ahin, amaho lunglhaina ding, a Pathen u lunglhaina dinga chu ahalvam uva, Satan lunglhaina dinga athoi ho them jong chu imu uvin ahi. Hichea imu ho chu tua Canaan mite jong chun ana bol un. Hichea kaseipa chu Noah flood masanga, Noah kongtuh masanga thusim ahin. Hichea Noah kongtuh masanga thusim chu mihemte chonset dan chu anasat dan chu hitia chu ana chon ahiuvin. Hiche chu Pathen in amu phat a, akisih phat a chu Noah lele chu chonpha amu phat a chu Noah chu amanchah a kong atuh a. Akong tuh a kona chu Noah chu ahuhdoh a, adang sese chu atha gam a, twipi a chu atha mang ahi. Hichea chun mihem chonsetna chu khatvei dingin ahung kichai in, mihemte jouse vantil cha kiti ho toh ahung chonset nasatah tah ahung um ho chu khatvei dingin ahung kichai in, khatvei dingin leiset thah tobang Noah kongtuh jou chun ahung um kit tan. Hichea kum aja aja ache jou, asang lang ache jou chun khang khat ahung um kit in, Canaan mite chu Nephilim ho tua isei masah pau Noah kongtuh laja milen ho, vantil hin kisonlha ho, cha ho, milen ho chu hikit ding ham tin mi tamtah in agingmo in, Israel te jong chun asei dan uva chun, eiho hi khopi tebep bep bou ihiuve ati dan chu, amaho dinga chun, amaho chun Israel te chun Nephilim ho, Giants ho chu ahiuve atin ahi. Hiche Giants Nephilim ho chu ipi dinga Canaan gam a chu ana um kit ahiuvam iti ahile, Canaan gam a chu Pathen chun iti sei em, hilou ahile Bible in iti sei em ti ahile, amaho chu akihal mang, tuja chu kisop thengset ahitauvin. Ahinle Enoch chun ipi asei em ti ahile, Enoch themgao chun ipi asei em tile, hiche thusim chu Noah kongtuh a thilsoh chu ave loi jong aume tin. Hijongle hichea ave loi chu um jongle, khatvei dinga tia leija um sese vang chu khatvei chu akisop theng ahitauvin. Hiche jouva kona chu Canaan mite chu, Nephilim mite chu hung sohdoh kit ahiuvin. Thisan a kona hung sohdoh ahiuvam, ahilou ahile koi pen a kona hung peng ahiuvam, Shem a kona hung peng ahiuvam, ahiloule Noah chate a kona hung peng ahiuvam. Hiche lai khang a jong chu Noah chate ho chu lentah tah hiche lai a milen jat ho chu hung hi diu ahin. Ahile athupin lut tau hitin. Ipi dinga Pathen chun Canaan mite chu Israel mite koma chu suhmang jeng dinga asei ham tile, Pathen chu lungset them Pathen ahin. Ahivanga Canaan mite chu suhmang hel dinga asei chu ivet ahile, masanga mihem chate ho kihousah ho, ahilou ahile, child sacrifice kiti. Achateu kum 3 kum 4 ho ahal uva, a Pathen lunglhaina dinga ahalvam ho. Sum-eng Pathen asem uva, hiche ho koma chu ahalvam ho chu Canaan mite ho chun ana bol un. Hiche Canaan mite ho chu apu apa khang uva kona hitia chu ana bol peh u ahin, mi chonse mong mong, mi len tah tah, hat jong hat uva, mi jousen adatmo. Atahsa ho jong chu mi sanga chu len mong mong, a double double a len ahiuvin. Amaho chu achonsetna jong chu nasa mong mong ahin. Hiche chu Pathen in ipi dinga Israel te adeilhen mite, alhentum mite chu asuhmangsah got ham? Pathen chun Israel te hi ahinpui dan hi ivet a hile, itobanga nam hat, itobanga nam len hijongle Pathen chun Israel mite chu ajosah soh keijin, ama Pathen chu Pathen dihtah ahi chu Israel mite, anam lhen mite chun amu diu adeijin, Pathen dihtah ahi chu ahet diu adeijin ahi. Ahile Canaan mite tobanga sang, Canaan mite tobanga len chu mun danga umlou ham iti ahile, mun dangin aumpon, hiche lai khanga vang chu mun danga umlou tobangin akiseiyin. Hiche jeh a chu Israel mite chun Canaan mite chu abon uva achonset val jeh uva chu amaho chu abon uva tha chimit dinga, athisan khat jeng jong hoilou ding, ahing thei thisan nei taphot chu hoilou ding, mihem, nunao chapang henlang, upa nupi henlang koi hijongle khat jong hing hoilou dingin asei in ahi. Ganhing ho jeng jong ahing hoilou dinga asei ahi. Hile amaho chu mun danga umlou hiuvem tile, Pathen chun amaho chu quarantine a, hiche lai muna chu, Nephilim chate ahi jeh uva chu ahen hinte ti chu tahsan umin ahi. Ahen ti chu hiche lai muna chu walong lentah tah in akisem un. Hiche lai kulpi a chu um ahiuvin, akulpi jong chu lentah tah jeng, mun danga pot louva hiche lai gam a chu mi jong lut louva, amaho chu akeu uva um uva, amaho changseh chu hiche nam mi ho chu, nam li nam nga ho chu aum un. Mun dangin apot pouvin, hiche lai a chu Pathen in amite Israel mite chu agoi a, hiche lai a mi ho chu athasah got ahi. Amaho chun child sacrifice, achate ho, halji ho, mihem ho, Canaan mite chonsetna a nasatah a um ho, milen ho chu ipi dinga asuhchimit got ham ti ahile, amaho chu asuhchimit louva ahile, Canaan mite chu achonsetnau chu nasa mong mong ahin. Israel mite chun amaho chu asuhchimit louva ahile, amaho khat khat jong chu hing uhen lang, khat khat jong chu dam uhen lang hile, amaho chonset banga chu, Canaan mite chonset banga chu Israel mite jong chu chonse diu ahin. Hiche jeh a chu ama chun, Pathen chun adeilou jeh a chu amaho chu suhtheng set ding atin. Amaho chu Nephilim mite ho tobang ho chu Pathen in adeilou mong nam mite chu ahiuvin. Suhchimit dinga chu Pathen in hiche lai muna chu ana koi mong, mun danga abon uva chu tha chai ding monga chu akoi hinte ti chu tahsan umin ahi. Aban le Jesu Christa hung penna ding nu jong chu hiche laiya mi kijoh nu a kona chu, Canaan mite a kona chu hin ama chakhat chu khat lele Pathen in ahuhdoh ahin, Israel miten ama chu akisurrender jeh a Pathen, Israel Pathen atahsan jeh a ahuhdoh ahin, ama a kona chu, David gui, ahilouva le Jesu Christa gui chu hung peh a, Pathen chapa Jesu Christa chu hung peng ahin. Pathen in itobanga chonse nam hijongleu, mipha khat amu a jongle ahuhdoh a, ama chu amansah thei ahi ti chu imu uvin ahi. Aban le Pathen in ama namlhen mite umna ding chu asuhtheng anga jin ahi. Hiche lai gamsunga chu Pathen chun Jesu Christa chu ahin sem got, ahin pensah got, ahin sol got ahin, hiche lai gama chu Pathen chun anam mite ho, Pathen lhen nam mite ho chu aumsah got ahin, Israel nam mite chu. Hiche jeh a chu neocha jong akimingil diu, akipolhal diu, akihal uva chonsetna chu Israel ten anei lou diu chu Pathen chun adei ahi. Hiche Pathen chun, hiche Canaan mite, Amalek mite, ahilouva le Cush mite tia laiya mi chonse ho chu adeilou mong mong, athisan uva chu chonsetna beh a child sacrifice kiti ho chu ana bol jiji uva chu Israel mite jong chun bol kha uvinte tia chu amaho jouse chu asuhmang got ahin. Hiche jeh a chu khat jong nasuhmang louva nakoi lou diu. Abon uva suhmang hela um diu ahi ti chu aseipeh ahi. Pathen Jesu Christa hung penna ding ahi jeh a chu anam mite, Israel mite chu amanchah a, amaho umna ding ahi jeh a chu asem ahi. Danbu nina bung 7 chang 2 chu ve leu chun, hiche mite hi Pakai na Pathen un nakhut uva apehdoh a najo teng u, natha gam jeng diu ahi. Hepi dan kijolpi dauvin, chen jong kichenpi dauvin, nang nachateu toh jong khatcha jong kichensah un ati ahi. Amaho suhtheng set jeng ding ati ahi. Jo ding hilou, amaho chu tha chimit a, agam u lahpeh ding lele jong hilou, amaho chu suhmang hel jeng dinga Pathen in thu apeh ahi. Namdang mi ho chu ivet a hile Bible a jong mun tamtah in umin, michonse ho nam ho chu Pathen in prophet ho ahilouleh themgao ho amangchan mi tampi akisih un ahilou ahile mi tampi chu Pathen koma alunghei jong umin, alunghei lou jong chu um nantin, jongle Pathen in mi tampi chu angaidam jin themgao ho a konin akisihna diuva alungheina diuvin jong asei jin ahi. Hile amaho hi abon uva hi ipi dinga thachai jeng dinga um hiuvam, gancha jeng jong ipi dinga hoilou diu ham, nunao chapang chapang sen jeng jong chu ipi dinga hoilou ding ahi ti ham. Pathen in hiche nam mite ho chonsetna hi ave in, masanga achonsetna jeh uva chu tuja asop mang ahin, ahinla tuhin tuja hitalouvin chemjam a ama Pathen in achate ahilouleh amihem anamlhen mite mangchan chemjam mangcha a amaho hi asat bei asuhmang hel jeng got ahi. Amaho hi Pathen in chapa ahin sol got pa ahungna ding mun ahi jeh ahi. Hiche lai mun a hi, hitobang mi ho hi adeilou ahin, hiche jeh a complete a, abon uva hi asuhmang got, asuhtheng mong mong jeng got ahi. Ajeh chu neocha hung boi henlang hijongle, hiche lai tobang ho, Nephilim mi ahilou ahile Canaan mite ho chonsetna tobang a hi achonset kit uva ahile, Pathen in Jesu Christa chu hin sol jongle, tua cross a thi talouva, ahilou louva jong, ama hi Pathen chapa hi athina ding jong hi hung boja ahilou ahile, itiham, Pathen lungtup khat pa jong hi hung boi thei ahi ti jong chu Pathen in amu ahi. Hijeh a hi amaho abona michonse val mong mong hijeh uva hi asuhmang got ahi. Hitobang chun Canaan mite bang chun Israel mite jong chu ana chonse taleu, child sacrifice a jong ama jong hi Jesu Christa jong ana pehdoh thei u ahi. Hitobang a chu, mihem lunggel khat chu um ahi. Pathen in jong hitobang chu amu jeh a chu adeilou jeh a chu hitobang a chu agon hinte ti jong chu tahsan umin ahi. Chujeh a chu Pathen chun naocha jeng jong, neocha kum 1 kum 2 jeng jong, chapang sisen jong hoilouva abon uva hi atha chimit ding hi adei ahi. Athisan uva chu chonsetna um ahitah jeh a chu amaho chu adei himhim lou, amaho chu neocha jong chu Israel te, amisem mite, amilhen mite chu toh, kitimat louva umkhom lou dinga chu adei ahi. Pathen hin gal hi ajo a hiche lai a asuhmang got seh chong chu hitalouvin, Pathen hin ama mi ahilou ahile achapa ahin sol gotna chunga hi, hiche lai a hi amaho hi toh um diu ahi jeh a hi, hiche chu venna a chu ama hin prevent abol, akiveng ahi. Aumna ding, achapa ahin solna ding chu asuhtheng masat ahi. Hiche Canaan mite hi achonsetnau hi temple a kona jong kipan ahipon. Pathen in tuja leiset ahin sop theng masang peh a chu ana kipan ahitan ahi. Pathen hin chapang hung peng lha tiltil ho hi aduchat jeh a, amaho hi adeichat a halvam ding, sacrifice ding ti hi mite ho, ahilou ahile nu le pa te ho, cha ho hi aduchat ji. Hiche a gilkel dangcha um. Hitobang Pathen, amaho Pathen chu ahi jeh a chu Pathen hin adeilou ahi. Hiche lai Canaan mite chun ahouin jeng uva jong hitobanga jon thanhoi, numei le pasal jon thanhoi ho jong chu abol jiuvin. Hiche chu amaho chun private a abol hilou, public a enjoyment a aman u ahin. Achate ho, ahalvam ho jong chu amaho chun private a hilouva, mipi vet dinga abol ahin. Hitobanga chonsetna ho chu Pathen dinga chu vet hoi hilou ahi. Jon thanhoi kida umtah, midang in jong abol khah lou, gamdang in jong abol khah lou hiche Canaan mite ho chun achom mong mong a, ajon dan u le athilbol dan u, aphat lou dan ho chu Amaho a chu kidang mong mong, achom mong mong ahin ahi. Hiche Canaan mite chun hitobanga jon thanhoi ahilou ahile, child sacrifice, achate ho sum eng pathen asem uva, akhut a, akoi uva, ahinga ahal ho chu apathen u asuhlunglhai nau seh jong hilouvin, apathen u asuhlunglhai nau bana apathen kom uva amaho che theina dinga akot ahon u, apathen u toh amaho akitimat nau ahilou ahile amaho toh apathen u akah a kot kihonna hijong tin asei un ahi. Hijeh a chu agamsung jeng jong chu Pathen in adei talou, agamsung jeng jong chu amihemte, amite, Israel mite umna dinga adei talou ahi. Thempu Dan bung 18, chang 25 a kon chun sim leu hen. Achonnauvin gamsung asuhthang phat a, Pakaiyin gamsung talen amatsah a, achengte apailo ahi. Chang 26 a chu, tobang kidahdah ummo abol jeh uva, gamsung asuhboh u ahin, nanghon nabol louhel diu ahi, tin ahi. Chijeh a chu aumna diu jeng jong, amun agam jeng jong chu Pathen in adeilou ahi. Chijeh a chu abon uva suhmang hel jeng ding ti chu Pathen gon ahi. Hiche laiya Canaan mite umdan hi, Noah kong tuh masanga kona athilbol dan ho chu tahsa a hin jom kit u ahin. Hichea tahsa a hin jom kit nauva hi leiset a hi, Canaan mite umna a Canaan mite hin agam uva hi abol u ahin. Hichea agam uva Pathen in athilbol hi amu hi ajom louna diuva hi Pathen in Israel mite hi amancha a, ahilouva le leiset a hi tobang thil kidah um, hitobang thil, thil nen, lunggel nen, hitobanga kichep polche, chonchan, chon thanghoi ho hi, hitobang hi leiset a um kit louna dinga hi Pathen in asuhmang got a, hiche laiya hi leiset a hi eiho jong hi, hitobanga chu ana um ho chu, hiche laiya chu ana suhmang lou hen lang hile, eiho jong hin hitobanga hi leiset a hi abol hi khat khat um nalai ding ahin. Hiche laiya Canaan mite chondan ho chu Israel miten asuhmang hel jeng phat uvin, tu khang hin hitobanga chon, jon thanhoi, ahilou ahile temple a houin a, jon thanhoi kibol ho, hitobang tah a thil kidah um mong mong ho jeng vang chu aum tapon ahi. Hichu tobang ho suhbeina dinga hi Pathen in Israel mite chu ana mancha ahinte ti chu mithem ho sutdan, ahilou ahile tahsan dan ahi. Eden hon um masanga, Eden hon a Satan in ahin puilhah ho ahilou ahile amaho toh ban jong chu hiche lai Canaan a hi um jing ahin. Hitobanga chu eiho a jong hi, amaho chun ana sumang hih leu, tuchan a jong hilaiya um ding ahin. Hijongle amahon ana suhmang talou jeh uva chu hichan chonsetna hi chu ana um talou ahin. Ahivanga hitobanga chonsetna chu, amaho abang tah chu um hih jongle eiho hi leiset a hi hiche laiya chonsetna lhajah ho a chu chon jing ihiuve ti chu eihon jong ikigel diu angai jin ahi. Hiche jeh a chu chonsetna hi abeipon hijongle anasa behseh jeng ho chu akisumang in, culturally ahilou ahile mi lhangpi a jalhang a ga bolpa chu abeijin hijongle tulai in eiho chonsetna hi hiche laiya bang chun ol ol in ahung um kit in. Repna hi abeipon. Repna beilou jeh chun eiho lah a jong hin aguh guh a hitobanga jon thanhoina ho chu eiho lah a jong hin aum jing in. Pathen in eiho jong hi ichonsetna ho hi amu jing in, eiho chonsetna ho hi avelhi jing in, ichonset jing uva hitobang Canaan mite ho tobanga chu temple a abol ho jon thanhoi hen lang, ipi hen lang hijongle abol ho chu eihon aguh guh a ibol jong chu Canaan mite chonsetna bang bang chu Pathen mit a chu ahi jing in ahi. Hiche jeh a chu eihon itobang Pathen in amu chu, Pathen chun mulou aneipon, mihem in mu hih jongle eihon ibol uva ahile, mihem mitmu toh Pathen mitmu chu, mihem mitmu a nachonset lou mana chu Pathen mitmu a chu, Nachonset lou hidih pon. Hiche jeh a chu Pathen hin eimu jing u hin, mihem mitmu lele a hi thil hi bol ding hipon, Pathen mitmu a jong hi bol ding ahin. Pathen hin eimu jing e ti pa hi guhchat henlang, jon thanhoi henlang, nehguh henlang, ipi jongle Pathen in eimu jing uve ti hi, mihem in eimu hih jongleu, Pathen in eimu jing u hijeh chun, Canaan mite asuhchimit banga chu eiho jong hi ilhagao u hi ibol jom uva ahile leiset a hi hiti hin um u henlang hijongleu hen, leiset a hi tupet a ihin jing lai uva hi Pathen hin eiho dinga hi phat eipeh jing u, kisihna ding hi phat eipeh jingin, hijongle nakisihna chu tuchan a hi nakisih louva ahile na itih teng nathi ding ham nahet lou hin, nathi teng ahile Pathen in nakisih lou sunga chu ngaidam thei nahin, hivanga chu nakisih a nahinkho nakhel ahile vang, kisihna hinkho chu naman ahile vang chu Pathen in nangaidam ding hin. Ahivanga Pathen jal a hinkho hi dam jing ahi ti henlang. Hiche jeh a chu kisihna hinkho naman louva ahile Canaan mite Pathen in asuhmang bang banga chu nang hinkho jong hin nikhat le hung mang teitei ding ahi ti chu nahaimil lou ding ahi. Hijeh a chu Pathen in achapa ahin sollhah, Pakai Jesu penna ding, Pakai Jesu umna ding, ama hung lhatna ding gam chu Canaan mite a kona chu asuhmanga, Canaan mite umna boh lheh jongle, asuhthenga Pathen in achapa ahin sol a, hiche lai muna chu hung ahin. Hiche jeh a chu Pathen in amun asuhtheng masat a jouva chu achapa ahin sol banga chu eiho jong hi ilhagao hi, hilouva ahile ilunggel hi isuhtheng uva ahile Pathen lhagao hung cheng thei ding ahi ti chu ikihil nau ahi. Alunggel nasuhtheng masat louva ahile Pathen lhagao chu nakoma hung lhung thei lou ding, nalunggel nasuhtheng masat ding, tengle Pathen in lhagao eipeh pau hi eiho koma hung lhung thei bep ding ahi ti hi ikitem nau ahin. Hiche a nalunggel chu then louva ahile, nahinkho chu aman ngai ngai a naman ahile vang Canaan mite banga chu nahinkho hi suhchimit a um ding, Canaan mite banga hi nahinkho hi meidil a um ding. Gentheina chungnung hi ithoh teitei diu ahi ti hi ihet diu, hiche jeh a chu ihinkho hi tua idam lai sung uva hi iti ibol uva ahile Pathen jal a hi ama hi ikimat kha uva, ilunggel isuhtheng uva, Pathen mitmu a thil ibol uva, mihem mitmu hilouva Pathen mitmu a hi ium diuvin ikitem un ahi. Tuninga ihin sei u hi asao asao ahi jeh a chu, iti lam lam ama kaichom ding kati jeh a chu, mun dang danga kahin kai manga kahin suhchom ahin. Hijeh chun alim ipi hijongle kihethem utin, Pathen thu ahithei chan in share hitin, like utin, subscribe utin, ahithei chan a viral soh utin, Pathen thu hi eiho hin idam sung u hin boipiu hitin, thil dang sanga iboipi pen diu Pathen thu ahi jeh chun, ahithei chan in iloi igol ho jong share hitin, athusei a napan nom talou jongle, naloi khat beh naga forward a, na status a nakoi a, midang in aga ngai thei a, penthahna kikhelna anei thei em ti chu kitem nau ahi. Pathen in thu phatthei eiboh peh tauhen. Amen.